Jano Kumar Bendini, bai malaini hwnwi khaisok hwnkhe, chini borok ni EM Komol Koloi bo tongo. Tiprasa ni wngwi first Japan o chakri khainani bagwi nursing job mankha. Chwng chini TTAADC ni bwkhak twi bono chwng aro je training rok thani rok chwng sponsor khaikha. Tini hani bagwi belai khe khatungkha. Tani khe tabok si chini Tiprasa ni bisingo first time Japan hai develop country o sawi ni bobo chini bubagra ni saktharmung bai ni oro jaga tani khairwi Nabisai sir hwnwi aro jaga training center borok job recruit khaio India ni kwbangma borok rok no. Oro jaga chini Tripura no bo twlangnai hwnwi chini borom gwnang EM Komol Koloi belai saktharkha chini Tripura o nurse porinai rok no teibo kwbang job rwani bagwi. 50 jona borok chwngno seat target khaimani. Phiya ba chwng puila o borokno dui jona si fill up khai rwma se. Dui jona ni bisingo training pai porikha rwmani yagulo Jano Jamatia simi si aro jaga selection si. Hwnkhe saichung phano wngthung swkangmo starting just beginning. Chini Tiprasa ni wngwi first oro sokha mani chini bagwi belai khe proud chwng khaio ni bata. Tani hwnkhe kaisa chwng lama phukmani se kwlai. Jotono chwng khe lama phukmani hwnkhe saichung ni mang gra. Hwnkhe o boni uklogo se kwbangma kwrwngnai. Ang asa khaio chini Jano Jamatia aro thangwi bo job khaimani bisingtwi chini Tiprasa ni lama rok parjaknai hwnwi tani khe tabok chini Tiprasa bo baire o thangwi job khainani wngthung, business khainani wngthung, kwbangma no tabok muchungnai tongo. Hwnkhe kwtal generation rok, chini je next generation phainai rok, talent student rok, borokni career no swnamnani bagwi opportunity manai chini Jano Jamatia ni bisingtwi bo aro Japan no tongmani bisingtwi. Bo 5 year ni bagwi contract mankha, Tokyo o bo job mankha. 5 year contract pai hwnkhe boni teibo opportunity hanai. Tabok 5 year boni contract o boni prai chini India ni rang bai 2.5 lakh ni upor bo per month salary manai. Hwnkhe bwswk bo mane hachalo thangwi tong phano chini career no swnamani bagwi, boni career no swnamnani bagwi bo jothesto aro jaga opportunity mano. Ani bagwi belai belai khe bono ang wish khaio, boni career teibo bright wngthung, kaham wngthung, chini dophani bagwi chwng sawi tongthung hwnwi ang wish khaio. Chini baba Garia thani khum sawi jate bo kaham career swnamwi chini dophano chwng sarwi tongmani wngthung.